ilitum la council ke cari ahem phu bag nangji pek nangji pojok si ilitum election India democracy arona teng pen ilitum vote pc council ke pachari aphan arpu ingwai nangji pu se ingwai tanglo la pen jok si pini Karbiang Autonomous Council CM turam rong hangke council ke cari ningkan krehidi abata ke pleng lo labang so video ka salam pen puthot rat acha tai long ke wan nalitum bilta nang ke endunver kaduk wi Karbiang long adang an ke dora tuma phantame nilininga klong pen nalitum aphan ilitum kachesong amen pen kardom nang chipilo kardom Lesipini puthot nili labang so video ka salam pen nili YouTube acha tai long puthot nili nalitum rara thengno ke wang thua bang ke la pohan lo pini abang labang so video long bang ke ilitum Karbiang long along ham phanga song do lo ham phanga song do an si tame ilitum Karbiang long ka charai ko ma phan lo ilitum long ri long pat a pharman si song amen seng lo ilitum mithang apok aphan la pen ali aphan kali pusi chiparai si seme pen deng se ilitum asong tin tame ilitum asong seng rep lo do rep lo ledar do lo kes e ham phang asong ponon social organization ponon women justice atum ponon la pen rada long tame pini kang sai kang chabdun ji aphan ke rat tum ta jakong do lo Lasini labang so chatai long pen kipu jia bang ke pini social organization la pen kes e ham phang asong loga chali asong atum an la pen rat atum aphanta nili kipu ji bang ke ladak la pohan lo isi karju ji alam theke la pohan lo elitum Karbiang Long Autonomous Council CM turaram rong hang elitum council ke pacheri ji la pen rat ke palang ji la pen elitum Karbiang Long District Council pachari lo alang like ilitum dak Karbiang Long Autonomous Council Chief Executive Member lo la pen adak aduk ave cherap chito team Karbiang Long atum anta pini Karbietum sai selo se alang litum ke ilitum Karbiang Long Council pen long le phelang kapache pehem phu aja kongta dolo la pen pini aron ripen ki do atum aphan anta kathali de jaja kong sitame alang litum ke election ke haitang atum apo jakong dolo kam ki claim nangji an aphan talang atum aphan ke bajokta hilidun ilo lasi pini nili jiten phangcho labang so YouTube acha tai long pen labang so video ka salama bang ke la pohan lo elitum council ke chari atum elected atum pini Karbiang Long 6 sedur arlo long kedam tang elitum kachesong labang so PGR vijar along le election aprang eviction nangji punon eviction sedet lo nona bang ke police for ave pulo pini nona bang ke la ke election nang le tang lo pulo elitum labang so putha kopia posi pini social organization atum la pen kes e ham phang asong la pen women kes e atum an setame la pen pini rada tumta kopia posi CM turaram rong hanga phan BJP a meeting along sitame arju me ta kopia posi arju hai hedet ma rada tum kopia posi arju hai hedet ma labang so ningkang samsi hemalong pasi muret hemalong char udaret amuka CMEM ta claim credit puning je chot bonta hala dak karju nang jadim lapen labang so puthak klarda kachini ya phana bang ke kopi pose arju ha hedet ma labang lo nili bangi kachini kantunga bang ke kopi pose arju ha hedet ma PGR VR along le eviction jima eviction se ma ni tum raratum kachisong apran ke dam nang set lapen nang li hemta meke kai nang set lapuan silitum kache bohong dolo tangte labang so karbiara tuma phan labang so PGR vijara long le eviction thek jima eviction thek theloma council pen claim thek theloma claim jilang ma labang so puthak kopi pot se radatum arjudun ha hedet ma
nili labang so bangke nili chining tungduk kopia pose arju hai hedet ma media tum ka arju piglo setame rara tum bangke arju je lasi labang so ka arju pen rara tum ki punang jia bangke la cm tuloram rong hang tim kar beng long tum ang no se rara tum punang ji nili pu dam jia bangke la pu vek nang ji la pen arju vek nang ji arju vek nang ji jong si eviction thek thelo pulong te nang tum council pe nyong si claim thek thelo pulong te nitum non abangke bjp aphan ke vote pipelo non mla arpu hang sita matha sita nitum ke bjp phan ke nitum non ke rara tum ke vote pipelo po bangku pe posi kar biatum pini council ke cari tum aphan meeting long arju dun ha hedet ma pini media tum arjulo media tum si karjudang chot nangji kali rong arat tumta arju tha social organization tumta arju tha case e ham phanga song tum anta arju thale lapen women case e tum anta arju thale arju thala solam putha kachotoy lam kachupolam pen pleng pledet pulong te chohoy claim pledet lo comment tu lo ke claim ji lapen chohoy si padera red claim sera ngot chunchi pulong te nitum ke insam riri la pen nitum ke nang phan ke jakong ang hoi pen nang paklu bubji pustame punangji apolo setame pupedet hase jasimera bangke india democracy arona teng bangke rara jakong si kelan mati rara jakong si kachiki ke mati la se ili tum rara tum ta pini council ke cari tum aripa ka thakle ki do kali council ke cari tum ke ili tum rara aripa ka thak si do tangte ili tum pu un mati di alang tum phansi rara tum ar pu pilo rara tum cherap chetunangi pusi kam claim pc pe hai lo election pen pa hai det posi election ke claim atum si election ke hai atum si elected tum si ajata aja kong do jong si council ke cari tum jong si pini lada kar biang long 6 dur arlo jong si kopine council aron pen chok chedet mate 6 dur arlo along aron ri pen kidu ke thak dim klong ke hanga tuma phana bangke keterek plot ji lapen ajara son tami document nami kang than page aphan ajara license nami kang than page aphan aja kong ke council ke cari tum long si dolo mati penjong si nang tum state government tum tami ni tum aphan kham khilo pulong te ni tum tim kar biang long tum aphan jong si ni tum aphan alama ruje pulong te ni tum ke assam long nang dudun de ni tum ke meghalaya kali lipong te ni tum ke nagaland ni tum ladakh doji la pen kali pote ni tum arpu pen amasun eji pulong te la tum kopila hala tum arju vekji mati siri tum non oronadoi sehar group lapen ini tum risonkar lahai ki ini tum center scheme aposi long bom lo sita ini tum along le philang abangke ini tum vir bom lu pu bangke hala bangso bangke ading chip oi thek da rata tumta labang vik pik lang ni tum kar biang long tum akamatha hedi vik pik anga la siri tum la sehar group oronadoi lapen ini tum risonkar lahai asang pen ili tum ahem ari lapin tum adet along ri ituma somar chingthur jimala chingthur the mati silahai pen ke nitum ke ning samse lapen lahai pen ke nitum lake center scheme aposi nitum ke lahai bangke long tamyong chot long le rasta nitum ke lapen ajok ke nitum chingthuri e aposi nitum ke la council ke charia tum la pgr vijara long le aron repen ke do beheri tum phan eviction vek nangji la hanu tuma akar I akang chil nai ke pura labang so lama bang raratum ading chipati hak bang labang so bang kaning ji la pen labang so bang ke jong duno bang avide lasi pini haratum ta pini rison kar le ron chora da chok la pen oruna doi le pichora da chok la halong si balu pulong te lahayong si pathilu polong te
lahai jong si pa ong lo pulong te thang alam ve lo pos hala tum ke hala ke claim vek nang ja bang ke hala tum ke claim pre der lo la sini legi puji bang ke la pulo ili tum share group la pen urna doi la pen reson kar lahai asang pen ke ili tum kar biang long bang ke kaching thur ji kali ili tum bi kachilu thupo jong si ili tum jong si council aron pini selam lepin ke che ke be tum ha votalis ing than the trading license pen ing than the pini pata keron thu longle ki pi thu leben pini ilitum laha hemso ahem he pen silitum kar biang long ke council kilit ali dar jong silitum ke bak chot kilitum ke kar biang long ba ke kitia ta litum ke kaching thura bilo lasi nilihin pela bang so jatai long pen ki pu bang ke la pulo council ra sor tuma phala ke ilitum pu vek nang jira tumta pini social organization ke si am phang song antame pu vek nang ji lagi jong si nang tum jong si council ke chare tum jakong adu tum jong si nang le tum labang so kam chiklem kle la pa labang so puthak pa pleng ple pulong te ni tum ke non ke nang tum ar pu jong si akaprega son ke hang do la pen ning hang sita ni tum ke la so thak kam klem kle ali dara phan ke ni tum ke biji pan ke vut pipelo vut jok jelo po bang ke rala tum CMEM ang nustami ningje dak nangji MPMLA ang nutami ningje dak nangji ningje nangji apolo labang so putha bon ta nona bangke ningji hai hede titi arju dun hai he jong dun thip hai hede je urno doi paisa long nang po hemso long nang po reson car long nang po share group long nang po lan si mathacho setame hala ke nang sop nai itum kar biang long long 6 dolar lo aron ripen kido kiche ke be tuma phan pini dak pen council pen plung nangji votalis ing thanangji patap ing thanangji PGR vijara long le eviction nangji labang so bangke aning chi pahang tu thede selabang so ning ke hang aviti ka bangke itum kar biang long bangke long le phelang kaluk sona bangke thei pikhang yang ila pen movir chok hang yang la situm mutha mithang along le phelang asomaran tam aphu ki bia dim ta afideji mini share group ta pi bom lo eurnodoi ta pi bom lo bata babat bom lo la pen pini ilitum hemsu ta ron lo long lo seta ilitum akhai long long ri long pala ki vira bangke pini ilitum che thek long lo sila so po silitum bangke punangji bangke nitum uronoi nang ni bupe share group nang ni bupe la pen hemsu nang ni bupe nang tum center pen KPI scheme council pen keron anta minitum deng lo long lo nang le lo sita ni tuma bangke jasime nang tuma phan council ke chari tuma phan nang ke chupu bangke JPGR vijara long le bangke eviction nangji la pen kiche ke be tuma phan ke voter list ing thanangji pata pen ing thanangji trade license pen ing thanangji ana tike ni tum ke ning sam se la bangso putha ke nang tum council tum claim nangji jong si nang tum non ateng jong si claim pledet apor nang palit bom pete ni tum non ke wang ji pen ke ni tum ke nang tum phan ke BJP phan ke vote ke pipelo ni tum rong arat pen ke la ke pudak lo pusi CMEM MPML yang lo ning je dak nang je pelora ratu la so bang si meeting ki du la pen meeting along lam jai du nangi arju nangi nang claim ji ma claim ma council ke chari tu nang tum papleng ji ma papleng ma council ke chari tu nang tum raratum kache song nang tum theklong lo je i tum nangli hem mi kai set la pen heliamu pen ki thia tum do set la an na posi di tum karbiara tum phan nang tum ni tum le nang tum alam nang kar juason nang tum council ke chari tum tan ni tum alam arjunon la bangso ap PGR vijar long le bangke nang tum non amat eviction no bo bangsi pudu nangji apolo rara tum la sobasi pudu nangji la pen non amat nang tum tim karbiang long tum nang tum lada council arona bang nang tum non amat selamon separate voter list selamon aron selamon kiche ke be tum aphan voter list pen ing thanot la pen 39 pata pen ing thanot la so bang si punangji
Sedame nola bang la bang so bang pu pede titik meeting dun po urna doelam seher grobalam ansi inton kokpo mentu se longji ma mentu se nangle poma ache klo tarika phansi pini social media longs tame sorlo tum tame chipus po aning chi parong po sila son si pini litum karbiang long bang ke isi ilitum aphan ke usumar thia son si nang pinchong det lo anke ilitum pini election chupahai sitame pini sarkar ilitum council long BJP dolo sitame ke claim una jakong dolo sitame pini ilitum chunche det lo lasi rara tum tame labang so putha ka bangke council ke chare tum aphan pu nangji je nang tum jong si election ke hai tang tum jong si la haya kam claim claim putte BJP phan itum ke vote pi pelo pusi pudak nangji pimala pena jok mega cekai pran ke dam ki thi kang chirta ke pho apo aposi eviction vek nangji pusi pu nangji ke dam tangeli tum korte PGR VGR ka che song a hot inus phangcho alang li thilot labang so ki thi alang li chor social media long amithang apinan ki thi arpum amikri pen lisen pen sipulo je nipinan aprandam juyapot labang so aron ri pen ke do bihari la pen ke che ke bitu phan ke voter list ing thanang ji pusi alang li kining jelo labang so PGR vijar ka che song ajoini thilot seta alang li chora bang tingni ne je PGR vijar along le bang ke eviction vek nang ji ke che ke bitu phan voter list ing than vek nang ji hala bang so ka chuning ri pini council so ran ta me deng de lo la pen rada tumta isi labang so lama phan tingni det ma pu mili kithi tang inus phangcho apchor alang li media long ningje vek lo je nipinan thi lot apot kithi nang apot bangso PGR vijara long le eviction vek nangji kiche ke betum phan voter list peng than vek nangji pu alang li amikri ki klopen apinan thitan pensi la bangso lam ke council sora phan chuning rilo la pen kachi song atuma phan ta ington de da nai pu alang chuning rilo tala bangso puthak non 30 days velo se tamila bangso kam bang claim click sila bangso puthak rat tuma tha lasi pini social organization la pen kese ham phanga song pen women kese tum anta laka dungo vi kar biang long ka chisonga men pen asong atum ana bang la bangso puthak bang ke soda pen council ke chare tuma phana bang ke isi punang kok po je BJP phani tum ke vote pipelo la so puthak bang ke ningje dak nangje polo je meeting along chetong nra da sini lila bangso chatai long pen pini la bangso video ki punai bangke kope po se rada tum pini la ponta council ke chari tum aphala bangso puthak ili tum rada tum ka kitoy la pen ratum ki chupualam claim credit pichun chedet ke padera re puthak bangke kope po se rada tum ta arju je den mala bangso puthak la bangso po sini lila bangso video ke selam lo la sini lihin pen pini la bangso chatai long kening je ponlam theke lan sini li re check po cardon